Uzucuthe kancinci ne, bengathi uyahamisha ne, bengathi uyahamisha, ufuna ubonga ne. Akufuneki mandixole, kungafuneki noba mandithule. Intliziyo zinxeba, akusekho nosipholisa. Bayini na mkhuseli, uyinto na? Wambulala engekala. Akuvumi mandithule, ezo zandla umbulalela ikusasa lakhe, ufuna leli kusasa lethu ngoba izawuba ngumkhuseli wethu. Ayini naseli abacingi balo mntana ebesele. Xa umcenga uthi eso sikhalo, xa ungaziyo loo ntliziyo yobungwenyama ubuyithatha phi na? Namhlanje igama lotata lichithekile, lakuxeka phantsi ngenxa yakho. Hey. Bayini na mkhuseli, ungumntu onjani na? Awusacinga uba akanawo la mandla wena unawo? Xa ucanga umntana omncinci ona-5 years, ubucinga ntoni na? Igazi liphalele ngumntana esase ngobuso elizweni. Ngenene sizwe somzi omntundu silahlekelwe, siyokubalekela phi na? Igazi lixhatshiwe lomntana zizandla. Ukuba bendikwazi bendizothi iintliziyo zimanxabanxaba, kunzima nokuzibuza ngegama lomntu okutata. Namhlanje iintliziyo zaphukile kungenxa yakho mkhuseli. Ayini na walisicela phantsi igama labantu abangootata? Eyi, akuvumi mandithule, ubomi bobungwenyama loo nto ayifani nawo. Sure. Bhungeka. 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 Nkosi bhuti.